Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua hás gorí onorár muúntu házir óiyi báiyain. Becá bicí cúkuriya, Allah pakor becá bicí cúkuriya gorír. Allah añára onoráre beggúnoré háirafiyotor mazé rakók, bicí bicí cúkuriya. Onorár muúntu aiyóre kessú Rohingyar update hoiyúm bóliyóre acá gorír, Arkanor babote kessú update onoráre buzái diyúm bóli acá gorír. Tóile aziya nize hotá hom hoiyúm báiyain, aziya añárar uggúa murubbi sáb loiyóre aiccí. Toi Difar loiyóre hotá hoó zaibou, alhamdulillah, onorá fúni faribá. Toi Difar loi hotá hoó zaibou de, foóila part óilde Rohingyar part, dusára part óilde duniyar international part. Toi añárar uggúa murubbi sáb loi aiccí, hás goríyóre onorá cúndor gorí fúni faribá, lamattú kessú cómot tákile aññí hotá hoiyúm. Onorá kessú hotá fúni faribá. Toi ehón Iran loiyóre Israel loi ziyán maramari óiye báiyain, mamela bicí dangerous mikká dahá zar. Muúmikká hálot hondilla óibo hoódde dúriya basái cúru óibo óon lager hás goríyóre, baf báiyain, maa boinain. Onorá dua goró, hoóikkattú hoóikka ói zaga óiye fatta sára, Amerikaye becá bicí húmki der Iranore. Irane hoódde tor húmki inore añára dhorai de manúic noó. Hotá buzí faijjó né? Ar híyanor babote yíantu añárar uggúa mistar sábe, añárar uggúa dhoóñr murubbi sáb, bocómor óiye de uggúa murubbi sáb, añárar mistar Abu Majed sábe onoráre clear gorí dibou. Rohingyar part edde duniyar part. Te hás gorí báiyain cúndor gorí fúniba. Cómole moktusor óileyo onorár muúntu aiyóre murubbi ókkol aiyé de kiyólla. Beggún nize hoilé gollot ói zagói de hétolla kessú kessú murubbi ókkol loiyóre onorár muúntu aiyé de. Cúkuriya gorír hás goríyóre. Sáber bái becá bicí cúkuriya onoré. Comment goródde yíanor mazé faille live fare share gorí diyo oinno mikká. Cúkuriya, aññí hotá cúru gorí báiyain, hotá lamba no gorí, lamba goillé hotá, cúru no goillé lamba ói zaibói. Aññí de asé clear gorí cúru gorí félai, onorá fúno. Age de asé foóila cúrur mazé Rohingyar hóbor gán hoi félai, lamar faáñr mazé incállah duniyar kessú hotá onoráre fúnaiyum bóli acá gorí no. Aññí cúru gorí, onorá fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó bóli. Cúkuriya, yíantu añárar mastor Abul Kasim báiye ekkán hóbor dille, yían fúnilam. Eçé fúniyóre ekkán zinis aññí not goijjí, yían fura koumoré fúnaibolla saidde, hás gorí refugee maa boin ar baf báiyain ókkol. Aññí yar age yó onoráre hoi de asé. Ehóno abbar onorár loi muhatab. Añára onorá Bangladecor maze refugee óiye de, eçé honó beraito aiccí de no, ar Bangladecottu añára honó hók faidde no. Bangladec zeinile bói, añárálla bóli hár musibot, Rohingyalla bóli hás gorí hár musibotor maze sára fai de yían óilde Bangladec. Hóraf óibo, hóraf táibo. Lekin gom ó asé. Bála manúic ó asé Bangladecot. Buijjó né? Border hásar maze, bana sirif Bangladecot no, añárar kula asé de yían hóraf. Honikka naraz no óiyo bái, aññí literally lot fai, ere malumot yían onorát ki táibo. Border hásar manúic, bála manúic beci hom. Dini kule, dini kule asé, in. Aññí ekká no zai, ekkán hotá hoiyúm de, hás gorí refugee maa boin ar baf báiyain ókkol. Onorá refugee óiye de aijja ho bosór, 8 bosór soler fán, 8 bosóror bútore onoráttu kessú malumot, bohút data onoráttu hásil gorí faron sa. Yían ki zano né? Rohingyar murubbi ókkol de ítara, politics ókkol de ítara yó onorá yó mai zair asé, onoráre fúla bikká di, koum beci bóla taráre mouka do onorá. Ar kessú Rohingyar de asé Liberation Party, zin dhakait ókkol asé, íinoré de asé, onorá yar maze mate aní meeting goraddi, agulom bagulom goraddi, ítarare mouka diyóre de asé, kotala kotili dhakaiti bogaira ekkel gorabo de, mouka onorá do de. Onorá do de, tola yar maze aiyóre onoráre bar bar meeting gori fare de. Buzó né? Accá, Rohingyar hátiya dui zodi party ttu zodi ettefak ówa fore hoile, Arkan hore, Bangladecor refugee camp niki bana? Arkanor zomin asé né? Onoráre Arkanor zomin ottu né British ókkole genocide gorí duñraiyé de yíanor maze ókkolla bóli duñra-duri gorédde, Allah, Allah nobiye hoiyé de torikar uore ham gorédde ókkol jomat asé né? Zodi onoráttu Arkanor azadi lagedde óile, mili zuli ham gora foredde óile onoráttu Arkanot zaiyóre íbar loi mocuwara gora foitto de. Arkanor maze háliyan asé de, British ókkol loiyóre, genocider ókkol loiyóre asé, mujrim ókkol loiyóre mukabela gorédde tonzim íbar loiyóre na onoráttu zaiyóre left goríyóre de asé ki gora foredde añára yó onorár mati join óibolla bóli sai, en hoó foitto de. Ere kemor maze ki? Kemor maze ki? Ar kemor maze onorá zin maa boin ókkol asé, ere murubbi manúic, onorá buzó manúic, boro nai niki? Onorar barbar endilla búla bekkí de aikala deki fare. Añí dekí de zedukkún Rohingya koumor uore asé zulum ókkol ór. Kemor maze bekkún to onora Mog de. Onora Mog de, añí to ókkol etolla onora uore zulum gorí fare. Mitin loire, activist ókkolor de asé, giya, noiya noiya tonzim banda, tonzim banda loi, ín loi tuáñra loi ki taluk? Ín loi tuáñra loi ki taluk? Tuáñrar bútore laik manúic táile, hé, moidanor maze asé de no ne? Ítara loi zere lettu gore goi na. Ar siyasotor paháror maze hangara forot dóile, siyasotor paháror maze hangara forot dóile, onorattu, siyasotor paháror maze hangara dóile ítara loi mili zuli, honnó za forot de. Ín maze zaiyóre hangara goi na. Yurop, Amerikar oro zaiyóre zen zara murubbirana gorór hoór, ítara ramati gorór goi na. Tuáñra ere kempor maze barbar noiya noiya party banai, noiya noiya meeting gorí, noiya noiya ham ókkol gorí, barbar Rohingya koumore zulum gorá de, tuáñra nizore nize zulum goró de, tuáñra tar no fo, tuáñra tar no fo niki? In bekkún de refugee ókkol mari háibar plan. Ere hono meeting nai, hono party nai. Ar zin de asé, ARU, FARU, folana tosana, in buli hon, zedún party ókkol asé, RSU óite, enti de asé, Nobi Somod óite, in bekkún dahait ókkol, in bekkún tuli di de, ARU hoó de. Ere tuáñrare meeting or maze ere hás gorí, ARSA tonzimottú hás gorí buzón sa. Ere ARSA manúic aiccé ói dibon ni. ARSA tonzimottú tuáñra ere manúic aiccé de aibar agottú, in tuáñrattú malumat nai, yar age ki óil de halot. In ki ettefak unity goródde, naki koumore aró, age zaiyóre zulum goríbar mouka duwadde? In tuáñrattú buzí fara no. In haré hoitam. Fara, berberai zargói, iya, boinna berberai zargói, ende fara seçe no fore, aijja bujjó nilo derbo hotá. Boinna berberai zargói, ende fara seçe no fore hotá, ende logi auzubillahi minash shaitan. Tuáñra ki ekbar no, duibar no, aijja 6 bosór, 8 bosór man tuáñra in sekosto ókkol háiye de, onora ki ekkán malumat no, ettu tojruba ókkol, bohút ókkol hásil gorí no faro. Ibrit ókkol hásil gorí no faro, tuáñra ki gom no óiba de? Ar tuáñrar halot solodde endilla halot óile, mumkin Arkanor zobinot dódde no óiba. Duniyar maze akéri lorai uçíbar alamot dehá de no ni. Aijjó tok ei cóitanni adot, bura adot in tuáñra bodoli no faro. Ere aró ki lidar noiya noiya asé, anguthá, panguthá in dóri, mate ere tuáñra fiti no ki lidar. Ítarar background, ítarar de asé, backside, ítarar background só na tuáñra. In ki goijjé, koumor ki bálai goijjé naki burai goijjé? Nizor fetar de, nizor zeb forai baade. Hé, koum mori gele zogói. Hé, buijjó né? Ehón tarattú nizottú de asé dec sára foijjé buli, tarattú nizottú dec sára foijjé ehón. Toi tara ehón, aiyóre tuáñra fiti no gula baikka zide asé tara, zeb forai bolla, fet forai bolla ham gorédde tuáñrattú buzón no aiyér niki? Zulum háiye de héttu kom se kom ibrit hásil gorí ere mumkin zulumottú basibálla tuáñra kucíc gora foitto de. Yá barbar tuáñra zulumore dawot dor. Inore dawot donor mani zulumore dawot dor de enor. Ó Rohingya refugee ma boin, ba boin ókkol. Aijjó buzón no aiyér. Buzón maze aibo hottú. Duniyar oboido ham asé de mitin kempor maze. 24 gonta tuáñra nicá loi fori táko. 24 gonta behuda loi fori táko. Nomaz duar haza nai. Cúkke Allar nam forai félaiyo. Asol maze hotá indi loi dibo. Main no goijjó. Tuáñrattú dekí de hín loi hoi. Cúkke Allar nam forai félaiyo. Tuáñrattú ham gora no fore, duk gora no fore, hono gór bari fikir gora no fore. Hé, hín de asé. Indi dói aiyé der, oñra hái hái, hamma maze gari, ur roi sarai di, baade ende landa fun ói zade site fori dekke nica háiyore. 24 gonta nica besa de nica hána, 24 gonta zena, 24 gonta bura ham. Te tuáñra de Allah ya rahmot nozor saibo na? Rahmot nozor saibo na, bazi ko sai ho sai. Tuáñra in zettu din ma bodoli no faro, refugee ókkol hono dino decor loi no faiba. Azadi loi hotá dure. Hé, nizor zominor maze Mog bagir adde Bormar gulam boni to zani fariba, tuáñrar halot endilla saibe. Buijjó na, tuáñrar góror din ekkán to sóiyi no. Ekkán to sóiyi no. Tuáñra Allar nobir, guzori giyé de kahani re saiyo na, history re. Allar nobiye Makkattú Modina Corif hijrot goriyóre Modinattú táiyore Makkare foto goijjé de. Hín tuáñra musolman hoó de né, hínore study no goró, lila no goró. Allar nobiye Makkattú dai daonor uore Yahudi ókkole mojbur goriyóre Allar nobi Makka Corifottú Modina Corif hijrot gori baade Modinattú táiyore Arob bari beye karwai gori Allar hukumor zoriya Makkare foto goijjé de. Aijja din isan tuñí adde añí bic no foóñiccí de. Hínore lila no goró, study no goró. Ar keén musolman tuáñra? Bar bar hoitto bar, aijja 8 bosór fan kempor maze asé, in dekí de in noiya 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 party banai, Yurop, Amerikar maze asé, thaigolá di di, koumor háin ókkol berat de, ítara aiyóre de asé, Mog ókkol tuáñrar support loiyóre tará de asé ham gorédde bekkún. Tuáñrar support loiyóre bar mulukor maze de thiañ hamai beradde. Tuáñrar support ítara eri di félaiso, ítara to bate mori zaga goribo. Ítara to hono business nai ere. Yurop Amerikar maze ítara to hono business nai, bara tuáñrar loi business gorédde ítara. Ere maze maze tuáñrar support olla buli ere haming gorédde ya. Support ola buli ere haming gore de, ekkán tuáñra ei birit hásir ni no faro, e duggún, e ferotbazi, dagabazi gore de, ettu ekkán uddá onora ei birit hásir gori no faro, buzi ani no faro, ini gore de ki, añárar hoór ki, itara gore ki, ini kengori fek fale. Tuáñrattú yián tojriba no. Ekkán ehón óile ahéri ottór maze duniyait asé tin nombor lare bazi, bazi gorot óiye. Ehón óile ekkán gorí ere, ókkor sáf dana bazi, kon musolman hoó de ni, kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjó de ni. Kalma ki hoó na? Tuáñrar, añárar ahéri zaman nobi, Rosul sallallahu alaihi wasallame, ki goijjé? Híyan uore study gorí aiyó na, bazi ókkol hók gorí aiyó na. Hók jomat de añára de nizore nize hók jomat hoi. Lekin hókkor sáte hona ham gorer moidanor maze dehá de no ni. Hókkor sáte hona ham gorer. Fitina fosade mikká fele reki, tuáñr tukabburi adde borai zodi fitina ini mikká fele reki, hókkor uore aiyó toi. Hókkor sáte ham gorer de tonzim honna. Íbare saiyóre, íbare loi gori ham goró na. Ere kempor maze ki eto, tuáñr to goro goro meeting gora fore. Goro goro meeting goró na mane tuáñra su deháiyore, full try gola de itara, tuáñra loi fet fare de, tuáñra loi business kuli din, tuáñra ekkán aiyó forok gori no faro. In hoó buli hotá aró beci hoó buli nai, durum bái rakí din ne. Ekkán buzibálla kucíc goró, maa boin, baf bái, ekkán review zek goró, hás gori onora hoitte, onora to diyan ekkán power asé. Duniyar muntu hono super power de inore ruki no faribo. Endilla hodún power asé. Yar age hoilam. Kom se kom yián ore estemal goró. Hókkor uore aiyó. Ji, ji, alhamdulillah, far ekkán faiyó báiyain. Añárar murubbi sábe tuáñrare cúndor gorí ore clear gorí buzái dibo. Gar tobiyot cúndor nai, cúndor nai de liyó to bala duri onorar muntu. Murubbi ókkole hotá hoiyé de, iín loiyóre onorar muntu aiyé de kiyólla, iín añárar dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol, iín mastor ókkol, itarar demakor maze ziín aiyé, iín ekkán de bes no za. Hotá buzí faijjó né? Tóile hás gorí ore añí, dusára fáñçor maze duniyar babote kessú hotá onorare, hoibolla, fúnaibolla saiyum, onora fúniso, Amerikar Donald Trump ite ki goittó saádde, ki hoitó saádde, Lalmonda ite, fúniso, cúndor gorí ore murubbi sábe hoibo, onora fúniso, aijja añí hotá edún beci no hoiyum, lamottú faille olfo gorí tuáñrare hotá hoiyum añí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore emto amar asá raikké buli ore. Yián to ekkán bon mas zuban hóbor zana incára di, yiánor maze lekédde Amerikar raza Donald Trump e hoiyé de Iranore, tui zoldi gorí ore surrender gorí fela. Tui zoldi gorí surrender gorí fela, en hoiyóre, Amerikar raza Donald Trump e, dhomki diyé hare Iranore. Yar baade Israelor uggwá, fouji zimmadar, íba hoódde hondilla, Iran tor, Ayatollah Khomeini tor hálot asé, Irakor Saddam Hussein, Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre Israelor kakuye unji cúk di baiye uciyari diyóre hoiyé en hoór. Ki hoiyé de? Tor hálot Irakor Saddam Hussein dóilla óibo, en hoiyóre de asé eçé lekí. Te nizottú aró bóut lamba gorí lekí, mani Amerikar Donald Trump de asé Iranore mani lena ca goríbolla. Goto cómbar din Trump mani aroz goijjé en hoór. Buijjó né? Iranore lena ca goríbolla aroz goijjé goto cómbar din en hoór. Yar baade aró hoódde hondilla, Israelor de asé military, uzi cógoriyat, kakuye uzi cógori bái hoódde hondilla tor hálot mani Irakor Saddam Hussein dóilla óibo en hoiyóre dhomki diyóre hoiyé. Te inor juwab maze de asé Iran hoódde hondilla, hoódde añí tiañ di foicá diyóre besa diba no. Añí muúmikká aró yattún aró bec gorí tuáñrare maijjum de. Aró yattún aró bec maijjum de. Buijjó né? O, elare iba yattún aró bec gorí goijjum de, beci gorí maijjum de tuáñrare hoiyóre uciyari diyóre Irane abbar dhomki diyóre hoiyé en hoór. Hotá buijjó né? Te yar baade ehón hálot de asé Israelor maze, Israelor de Iranor lorai yián eriya. Ehón Iranor maze manúic moijjé de, aijja foijjonto de dúr óiye, aijja 6 din óiye falla. Israelor hámlar maze Iranor maze manúic moijjé de 224 zon. Yar baade Irane Israelor uore hámla goijjé de, ere asé moijjé de 24 zon, 24 zon. Tóile Iranor maze mora beci dehá zar, ere 224 zon, Israelor maze 24 zon moijjé buli ere, AP News ottu hoiyé, en hoódde riba. Te yián hakikot hotá óilde, Donald Trump e de asé Iranore Dómki dide hoódilla, tui hátiyar dháli fela zoldi gorí. En hoiyóre aros goijjé en hoór, ar Israilor zibá de asé, kabu ye uju, uju soba sibe hoódde hoódilla, tui zodi hátiyar no dhálos de óile tor hálot Irakor Saddam Hussein dilla óibo, en hoiyóre íba dómki diyóre hoiyé. Buzón né? Iín or juwab maze Irane hoódde hoódilla, Ayatollah Khomeini hoódde hoódilla, añí thiañ di foicá diyóre besa zai de íba no. Muúmikká aró mani añár hámlar entezar gor. Añí maijjum de yíanor entezar gor. En hoódde. Zene añí no tiya garim laraibá. En hoiyóre hoódde diriye. Toi akérottú dekí lekké de zin asé aijja foijjonto zin torfe manúic maramari mai moijjé. Israilor Iran mai maijjé de 224 zon moijjé, Irani. Yar baade Irane Israil mai maijjé de 24 zon moijjé, en hoiyóre lekké diriye. Toi hálot de asé, muúmikká aró beci hóraf óibo de dehá zar, Iran niya no tiyaibo. Toi Amerikaye barbar de asé, dómki ókkol diya de asé, yar age yó onora fúinno, Donald Trump e hoóilde, Teheranottú manúic neli zogói. Zoldi gorí 24 góntar bútore Teheran sári manúic ókkol sári zogói en hoiyóre, to maze hoiyé, Iranottú ki hoiyé? Irane yíanor juwab maze ki hoiyé? Fura Israilottú, Israil ókkol só, tuáñra dec sári zogói. Ar noóile tuáñrar honó háin no óibo. Mane Donald Trump e hoiyé de bana Teheranottú neli zaibo illa. Lekin Iran niya ki hoiyé? Fura Israilottú, Israil ókkol neli zogói. Tuáñrar, ehón tuáñrar hár, ar muúmikká no óibo. Tuáñrar dái bela dóra sona óiba. Zoldi gorí Israil sári tuáñra zogói. Buijjó né? Toi zeén hodar héen juwab. Toi ehón, saá horódde morobbi ókkol ki zano né? Israile Amerika sára honó, Iranottú ziti zai no faribó. Iranor maze ze ostro ókkol asé, hín de asé bekkún meçi bútore. Te ehón zin Irane de asé estemal gorér, hín de asé, mani example estemal gorér de hoódde, asóle hín aijjó estemal no goré, beci hóbor moi uçí aiccé hotá yián. Asól zinis zin asé, hín Amerika zettór maze, lorai yiánor maze lami aibó, Israilor fokké óiyore lami aibó, ettunor maze asóle hín maribó Irane. Hotá buzón né? Tóile Amerika yó dómki didde aijjó táki no aiyé, kiyólla Amerika eddur maze andaz lagai faijjé Iranottú ki zinis asé de yián. Iran de asé ehón hár etebare, teknolojir maze, siyasotor maze, baade endilla Itara beci age Iranor, buijjó né? Dehó de no ni? Tóile ehón muúmikká de asé, Israilore zodi Amerikaye sáth de, tóile Amerikar fúañti hon hon asé, hon hon dec Iuropor hon dehór. Tóile e hálot hondilla óibo lage, Iran niyó fiça no zaibo. Iranor fúañti bout dec ókkole de asé toiyar óiye, bútoijja, ere kessú ampá no abas der, ar kessú bútoijja toiyar óiye de híndilla óiye asé, hotá buzón né? Tóile ibá muúmikká zaiyóre hondilla óibo hoór né? Añí dekí de Iran loiyóre Amerika ziti zai no faribó. No faille Amerika ki goríbo hoór né, ite de dhoóñr cóitan. Ó, óde de yar age de asé, Japanor maze, Hiroshimar maze de asé, atom bom maijjil de, endilla atom bom mari dibo. Amerikattú bana baki roiyé de ekkán zinis yián. Ende endilla lorai gorí honó dino dekí de Iranottú ziti no faribó Amerika. Kiyólla Iran hár etebare age. Buzón né? Ekkán itara zendilla veto power ola dec, Iran ó endilla veto power ot bora foijjé. Ehón dekí de. Tattú Iranottú ze zinis asé, ar Iranot de asé, engineer ókkol teknolojir maze hoddúr age. Ín bekkún dehá giyé ehón lorai ibar maze, buijjó né? Aró ki hoór Irane, añí aijjó example hín maijjé de. Asól zinis zin asé, hín aijjó añí estemal no gorí. Hotunot estemal goijjóm de, lorai ibar maze Amerikan lami aile mottor añí estemal goijjóm Amerikare. Tar mani Amerika de asé, Israil ziti zai no faribó. Kintu buijjó né? Tóile no faille ki goríbo Amerikaye? Hé? Ó yar age Japanor maze maijjil de, Hiroshimar maze maijjil de, atom bom héndilla mari dibo. Ar héndilla maille bana sirif Iran no maribo. Ar buzá mozin bana sirif Iran no maribo, Amerikar cóitan iba iye. Sirif Amerikan, Iran no maribo, Iran to maribo, Pakistan to maribo, héndilla de asé, aró dula hotánot maribo. Zine Iranor sáth der, buzón né? Te iín abbe clear. Te ehón Donald Trump or de asé sokol de háraf ói giyói. Te itara de asé, bútozza mocwara yián goródde, Donald Trump e Israel loiyóre, Europe country loiyóre, itara de asé, iba ham iba goródde. Itara atom bom maribo, nuclear estemal goribo, age lorai ói zaibo goi, endilla hálot. Te Amerika no fare laile ham, te nuclear mari dibo, atom bom mari dibo. Yar age maijjé de sobut asé, tala ói. Buzón né? Ziti zai no faille mottor yián gori dibo. Tóile ehón age lorai ói zaibo goi, yar age zodi beci dec ókkol asé, tara yó toiyar gori ehón. Hotá buzón né? Tóile muúmikká ki hoó de yián Allahu alam, hálot beci hóraf, beci bura dekír. Te eddur maze musolman decóttu buzón sa. Musolman decóttu eddur maze Israilor samne diyóre buzón accíl de, ibá ahéri lorai uçíbar okto duniyar maze tháki ekka bade aibar de asé, Allah Allah óiye. Eddur maze musolmanottu de asé, ite Ciya, ite Sunni, ite Wahabi, ite Oke, en hoiyóre foron no gorí, left gorí de asé, Allah nobi hoiyé de torika gorí aiyóre ham gorí asé. Yián hoilde mor buza mor báiyain, yián maze añí hái dikí de, yián noile yián zendilla óiye India. Kessú Iran sáth dibo, ar kessú Sunni ókkol asé, ite Ciya, en hoiyóre Amerika sáth dibo, hé, yián musolmanottu goron banano. Te yián zoriya duniyai tobo, nize tobo no, duniyai tobo ói zaibo. Te tin nombor lorai ai zaibo. Etolla hoilde, Amerikare zodi musolmane sáth no dito buli ore ham ín ói no faito. Zone muhim hotá óilde yián etolla Amerikare musolmane sáth don zoriya, endilla musolmanor uore de asé, endilla zulum ókkol óiye de. Etolla hoilde musolman dec ókkolottu ehón buzón maze aiyon accíl. Ettefak unity óiyore de asé, Allah nobi hoiyé de torikar uore aiyóre de asé ham goron accíl. Beci bák eddur maze zodi dini torfe milai diyóre zodi lorai rittiya gorai félli de asé, bout beci bála behétor óibo yián dekí. Etolla barbar hoiyé de mor bái, lorai hoiyé de beci bura zinis. Buzón, ehón hálot óiye diba, duniyar maze tháki ekka bade hoibar alamot ín. Duniyar maze yar age de asé, Allah nobi hoiyé giyé, kiyamotor agottú bout dhoilla dhoilla, bout dhoilla dhoilla hádis ókkol hoibo, buziba de hín óile kiyamot dhaka aiccé, buziba, hín Allah nobi hoiyé giyé de hotá. Etolla hoilde eddur maze zeddur za óiye, Islami doulot ókkolottu buziyóre Allah taala nobi hoiyé de Kuran hádis mozin ham gorí za hoitó, zaito buli behétor óito, bála óito hoitó. Karon Allah ziyán gorí, bála gorí Allah ziyán gorí, musolman Allah hefazot gorouk. Wa jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullah. Ji, masha, beca beci cukuriya. Alhamdulillah. One rotor maze aiyóre de koumore kessú hotá buzai diyó de, yiánor maze beci beci cukuriya. Allah taala onor hayat o sehetor maze Allah borkot douk. Beci beci cukuriya báiyain. Tóile báiyain, añára duniyar hóbor toror, nizor hóbor, nizor hóbor gorí lago, Arkanor maze ki soler de. Goto hailla loti urusul soler, aijjó mamala híba miti no zagói, aijjó héçe lora sora Arkanor bútore betala dahá zar, betala aiyér hóbor. Te binne tete sai honilla hóbor aiyé. Te onora hás gorí Rohingya zati baf báiyain beggúne oinno dusara endilla fozul ham no gorí, nizor asól ham goríbolla dua di cúru goró goi. Buijjó né, tuáñrare honó chairman e, honó tuáñrar leader e tuáñrar hók loi dibo né no dibo, aijja 8, 9 bosór óiban, tuáñra dekí aiyó no né, dekíle tuáñra deikkó no né. Te etolla ki gorá foribó de, muúmikká nizor gán nize báfi, nizor ham nize gorón, eçe ar oinno mikkár honíkkar acá gorón nái, nizor gún nize gorón. Hotá buzí faijjó né? Toi báiyain, baf báiyain, maa boinain, tuáñra ceref lewuji hílla nizor hókkor báiyaindóre tuáñra muhábbot goríba de, ítarare zeddúr faro eddúr tuáñra modot sodot goríbolla cesta goró. Ekzonore ekzone thélibolla, attack goríbolla fikir yián no goijjó báiyain. Añárattú thaim nái, cómoi híba nái. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár ek báiyain, maa boinain, baf báiyain beggúnore Allah taala hefazotor maze rakók. Allah ye beggúnore Arkanor hók loiyóre Arkanot zaibolla toufik nosib gorouk. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyo. Ar zedún báiyain de comment goijjé de báiyain asó, onorare beggúnore añár torfóttu salute, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.